sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong Dindaran sa mga balita lokal, pangabay nga downgrade ang quarantine status ng Bacolod gin-endorso na sang Regional IATF. Bacolod, isa sa pilot cities para sa Economic Recovery Program sa World Bank. Sa balita nasyonal, COVID vaccines ang AstraZeneca mag-aagi sa istriktong clinical trial sa Pilipinas. DILG Secretary hindi pabor sa face-to-face nga klase. Sa balita international, 40 ka mga soldado sa Afghanistan patay sa suicide bombing. Samtang sa balita sa sports, Ginebra daog sa Game 1 sang PBA Finals. Balita Entertainment, April Boy Regino nagtaliwa na. Samtang sa balita special, aton padayon na istoryahan ang mga 10 commandments sa 13th month pay. Maayong aga Bacolod, may aga Bilugabahing sang Western Visayas. Karong adlaw, Lunes, Nobyembre 30, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kayo na sang kagahon ang low pressure area nakita nini sa 890 kilometros na sidlangan sang Mindanao. Ang tail end sang frontal system ang nag-apekto karon sa nasidlangan nga bahin sang Southern Luzon, samtang ang northeast monsoon o hangin amihan ang nag-apekto naman sa Northern kag Central Luzon. Ang Eastern Visayas kag Occidental Mindoro mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pagpanaliti kag pagpanagu bangod sang shear line o ang frontal system. Ang bugos ng Visayas kag Palawan, kalakip ang Layan Group of Islands ang magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pagpanaliti bangod sang localized thunderstorms. Kasarangan tubtub mabaskog nga huyop sang hangin mabatyagan sa bugos nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, kalakip ang Calayan Islands kag ang Baybayon mangin kasarangan tubtub mabaskog ang pagdapya sang balod. Sa aton sining temperatura, mabatyagan naman sa 24 degrees Celsius tubtub sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:50 kay nasang aga magatunod naman karon na 5:23 sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, Liwat. Aksyon Door sa aton nga mga Facebook nga nagamonitor sa Facebook. Good morning sa inyo. Yes. Good morning, mga ka-aksyon, and good morning, Liwat Action Boy. Happy Yes. Monday. Happy of Monday. course. Oo, kag happy holiday, Liwat. No? Yes, Kay subong Bonifacio adlaw. Day. Bonifacio Day. Kag may greet lang ko happy birthday, Action Boy, si Kuya Bonnie. Boni. Feeling ko ginpariyo, guro yung ngalan sa kay Bonifacio. Bonifacio. Hindi lang ko sure sa iyatod yung ngalan, pero si Kuya Bonnie is Laban Teler. Bonifacio ginangalan niya. Feeling ko man. Oo. Birthday niya subong. Happy birthday, Kuya Bonnie. Enjoy your day and God bless you. Happy birthday. Yes. Sakay Andre Pulangko. Good morning, Dra Andre. Sakay Alex Montesa. Ayos. Ayos gurong kuan guro to ginang iya nga bidalaybay. Si RR to ya? Si Alex to RR mo tuwa to, ang nagbinalaybay. Si RR to gila. Sige. Not man. Good morning man kay Jen Oy Ceser. Bia Jonathan na kag natamyaw naman si Kenneth Doloso sa St. Francis, Silay City. Si RR Areos, RR Hinyo, tamyaw ya pamilya Duran sa Payaw Binalbagan. Ang pamilya natamyaw ko pamilya mo sa ang akong pamilya ginatamyaw niya. Miyaw niya. Espigol Compound Purok 5 Buro-Buro Alangilan. Good morning dira sa inyo sa taga Purok 5 Buro-Buro Paalangilan. Sige. Alex Montesa, of course, Ara Gyapon. Kay Homa Lumena. Si Heaven, no? Si Melvin Pinafiel, Lilibeth Ninya, kag kay Virgil Legaspi Coloso, watching from Bago City. Good morning, classmate. Sige. Sa kay Alex Montesa,
Sa kay Elizabeth, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, sa Malaka family ko no, good morning man. Na ta. Sa Sige, kay Megs Yan Bilyesa Magbano, makita mo? Greet lang family med Sina sa Victoria City. Kag family Magbanwa sang Ibi Magalona. Have a blessed Monday morning man sa imo. Sige. Kaya Jeanette Ledesma, Action Boy. Good morning man. Flora May Baculi Mirasol. Good morning kay LL na Kabugwason. Good morning Bert Caraballo. Good morning dra sa may Hutudahan dumanan, Action Boy, nagapamati sila. Kay What, good morning. Patamyo lang ko ng family Palomaria, kag family Torrejos. God bless. Nagatamyo si What, gali Action Boy. Si What. Maricel Estelioso, good morning. Merry Christmas ko in advance, Action Boy. Merry Christmas in advance. Kay Jess Lozada, hi man. Miriam Suerte, good morning. Action Radio, Action Dorel, Action Boy, mayong aga sa taga Purok Kabulakan. Singkang sa taga RM Shell Station, kag sa taga Hervias Connection Boy. Hervias 2, Villamonte. Go Action Boy. Jessmar Luzada, hi man sa imo. Angeli Rafael Aguelo, kag kay of course RR Montua Reginio. Ginatwit ako si Koy Pitla, Nene, Ate. Ay, kadamo sa mga kuwanin. Grabe, no? Sige, standby na sa aton. Iban ka na naman ha, sa aton mga balita lokal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka. The Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, 7:11 sa detalye na sang mga balita lokal. Ginendorso sang Regional Interagency Task Force kag Regional Task Force ang pangabay ni Mayor Villo Leonardia nga downgrade ang quarantine status sang Bacolod halin GCQ pakanto sa Modified General Community Quarantine umpisa Disyembre 1. Ini ang base man sa ginaprobahan nga Resolution number 82 nga permado ni RIATF Head Christian Nagaynay nga napitsahan Nobyembre 27. Nag-concur kung nagsugot man sa Regional Task Force Head Jose Roberto Nunez kag DILG Regional Director Juan Jovan Ingeniero. Sa press conference direktong nga semana, nagalaw mga opisyal sa Bacolod kag ang Emergency Operations Center nga maaprubahan ang pangabay sang LGU nga halugan ang restriction sa masunod nga bulan. Ang syudad sa Bacolod ang mayara kapin na karon sa 250 ka mga active cases. And then, yung recently, nakapadala naman kita liwat ng apilar. And sa Kadlaw, may nakibot kami kay nag-meet na yung ATF and we got information na retain kita sa GCQ. And immediately thereafter, yung tawagan ko si Undersecretary Ifimako Benching. Yamo ni siya ang tawag nga substitute kay Secretary Anyo sa National ATF. In fact, pabalo ko man siya when I called him na it was a phone conference together with City Administrator and AM. And so we discussed this situation. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Bing Leonardia. Nagalaom si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia ang kapaboran sa National Interagency Task Force kung NIATF ang apelasyon sang syudad nga pagpanubo sa quarantine status. Sa interview sa kapihan sa Aksyon, ginpahayag sang alkalde nga nagpagwaan na sa inisyang desisyon ang National IATF nga magapabilin sa General Community Quarantine o kung GCQ ang Bacolod. Apan nag-apelar ang alkalde nga ipapanaog sa MGCQ. Pila sa nalakip nga ginpresentar sang alkalde agud basihan sa pag-downgrade sa quarantine
status sa MGCQ amo ang mas nagadamo nga barangay sa syudad sang Bacolod nga COVID-19 free. Sa pinaka-latest 31 sa 61 ka barangay sa Bacolod ang gindeklarar nga COVID-19 free. Samtang ginpasiguro naman ni Bacolod Mayor Evilio Bing Leonardia sa Bacolod noon nga sa tion nga mangin available ng bakuna kontra COVID-19 ang syudad ang magapainsang pondo para diri. Sunod sa alkalde, magapangita inisang pondo para sa bakuna kag pagatagan prioridad ang mga pigado nga pumuluyo sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Leonardia, nakahanda sa isakripisyo ang iban nga proyekto sa syudad para makabakal sang bakuna batok sa makamamatay nga virus. Sa pinaka-latest, may pila na ka mga kompanya nga nagahimo sang bakuna ang nagpalayag nga 95% na effectivity rate sa ila sining nga bakuna. Duha pa sang alkalde sa pihak nga binulan pa antes nga malamutan sang bakuna ang Bacolod apang ginpasiguro sini nga preparado ang syudad para diri. So that's why kung tanong ka ang aton pag-observe sa health protocol hindi kita pag-untaton o bisan Cabatu kita na may vaksina and all this and all that hindi kita mag-untat. Ang dugang nga pahayag ni Mayor Bing Leonardia. Napili ang syudad sa Bacolod bilang isa sa 5 ka pilot city sa pungsod para sa Technical Assistance Project ng World Bank sa tuyo nga mapabakod ang competitive capabilities sa mga syudad bilang kabahin sa ila COVID-19 Economic Recovery Program. Sa piyak sa nagapaday nga pandemya ang syudad sang Bacolod, padayon nagatingwa sa handom nga makatibawa sa ekonomiya nga kalakip sa Green and Resilient Development Program sang World Bank. Sadtong Nobyembre 26, si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia ang may online project briefing sa kay Madhu Raguna nga ang World Bank Team Leader for Sustainable Development sa diin ilagin talakay na sambit nga proyekto. Suno kay Leonardia sa idalom sang World Bank Assistance Program, ang syudad magatutok sa economic development drivers nga ginalakipan sa housing kag property development, information technology business process outsourcing o kon IT, BPO kag education. Dugang pa sang alkalde handom sang syudad nga mapatibong ang development sa infrastruktura para sa edukasyon, sports, human settlement kag relocation, paghatag sang access roads and bridges para sa mga farm to market network kag mapasaka ang competitiveness agod makaganyat sa investments nga magresulta sa dugang nga oportunidad sa trabaho kag palangabuhian. Luya kanay nga hulaton ni Governor Bong Lacson ang mga pagsulundan sang gobyerno nasyonal para mahimuluan kung pwede makabakal ang local government units sang bakuna kontra COVID-19. Suno kay Lacson, hindi pa makadesisyon ang probinsya sa magpain sang pondo samtang wala pa mapresentar ang mga guidelines sa sininga plano. Nagapati ang gobernador nga malawig pa ang mabinulan nga paghulaton antes mangin available o kung pwede nga magamit ang amo nga bakuna. Ang Manila isa sa mga LGUs nga una nagpalayag sang plano nga pagpain sang 200 milyones pesos para gaston sa pagbakal sang bakuna kung ini ang maprubahan kag pwede na nga usaron. Ginpasiguro man ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga mapaidalom sa stricto nga clinical trial ang bakuna antes gamiton sa Pilipinas. Nagpadala sang sulat si Bishop Patricio Buzon sa siyudad sang Bacolod nga nagapangayo sang kumpirmasyon ko ng LGU ang magabukasing Christmas Bazaar sa Bacolod Public Plaza sa masunod nga bulan. Ang sulat ni Buzon ang napitsahan no Nobyembre 20, 2020. Sa sulat naga-inquire si Buzon kung ibalik ang siyudad o kung ibalik sang siyudad ang Christmas Bazaar sa plaza matapos nga ilan ay baluan nga ang isa nila ka tenant ang nagpamangkot man sa ila kung magbukas ang simbahan sang tuigan nga bazaar sa propiedad nga ila ginapanag-iyahan. Suro kay Buzon kung ini ang kumpirmado luyag man sang simbahan nga usaron ang ila propiedad sa plaza para sa bazaar. Nagpasiguro ang simbahan nga magasunod sila sa health protocol kag regulasyon nga ipatuman. Kung madumduman una naging pahayag ni Mayor Evilio Leonardia nga mga plano sang syudad sa panahon sang Pasko ang depende pa sa quarantine status sang Bacolod sa Disyembre 1. Ginpahayag naman ni Lily Sonasco, branch manager sa Prime Water sa Bacolod, nga yara pa sila sa transition stage. Matapos nga sa Nobyembre 16 lamang sila opisyal nga nagpangalagad sa pag-umpisa sa 25 katuig nga joint venture agreement sa Basiwa. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Sonasco nga manugtapos na ang turnover sa mga dokumento sa Prime Water. Suno kay Sonasco, madamo pa sang repair nga patayunon kag drilling sa pila ka area sa syudad, kaangay sa Mansilingan kag Estefania para mapa-increase ang water supply sa Bacolod.
Nagpasiguro si Sunasco nga wala sang pagbago sa balayran sa tubig sa masunod nga isa ka tuig. Ginpahig ni Sunasco nga tubtob Disyembre 31 wala sang disconnection apang iya ginapangabay kung mahimo mag-amat-amat sa pagbayad para hindi mabugat ang balayran sa palabuton. Ginanunsyo man ni Sunasco nga umpisa Disyembre 1 ang mga nagabayad usar ang cheque ang dapat ipangalan na sa Prime Water. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect. Good morning liwat sa aton naga-monitor sa Facebook kay Jasmar Luzada. Good morning sa imo. Happy birthday kuno kay Ma'am Catherine. Sakay Maria Teresa Hofilania. Good morning man sa imo. Sakay bro ko Edwin Miranda Sr. Sakay Phil Alonsagay dira sa Tokyo, Japan. Kagay Ma'am Eleanor Fukuda. Good morning. Sakay Wenskili Morales. Mayang aga. Sakay Antonio Tonet Torres III. Good morning, Tonet. Kag belated happy birthday sa imo. Bago lang nag-birthday si Tonet no? Kag Aksyon Boy, okay, abi ko birthday. Si Ma'am Terry, ano gali wow, bongga arag ito sa TV nila Aksyon Boy One ball? Hindi, si Ma'am Terry Simpronyong. Sa kwan, sa Barangay Kabog. Kita Aksyon Boy. Sa Barangay Kabog na. Yeah. Barangay Kabog na. Good morning, Sa Deca Homes, sa Deca Homes. Yes, mailan nga pagpamati dra sa inyo. Siya ginang aton nga first winner sang SAP. Ay, yes, oo. Natugtuban ko na. Correct. Aksyon Boy. Siya gina aton first winner. Ato walang daw bago. Isa bugtaw bla. Kag doon na murag-muragan. Na murag-muragan. Perfect. Sige. May arata karon nga SAP ha. Menik Huertas Ramos sa kay LM Muhar.
Kay Alex Montesa, personnel ko sa Philippine Coast Guard, ginatamayaw niya sa Southern Substation sa Hinubaan. Good morning dara sa inyo. Sa kay Lance Espinosa, happy birthday kay Vilma Espinosa, kay Eva Marie Bologna. Renato Sapio family, good morning, Barangay Balabag, La Carlota City. Kay Ann Bella, kay si Bia Jonathan, good morning. Okay, sa siyudad sa Silay, si kay Kenneth Doloso. Ken Docto. Ginatamyaw nila si tatay niya Benny Natavio Iping. Papa Thugs Pia. Good morning ko na sa tanan nga members ng Bacolod Bonsai Society. Intra ka mo diyo. Gani, gusto kong mag-intra. Paano daw maka-intra man? Bonsai. Basta bonsai ka eh. Ha? Basta bonsai ka. Muna. Namin na black may pag-imos ang bonsai. Oo, Diba? okay. Gusto ko na. Paano Ma-amaze ka bala? Kung na galing, the Taga muna patience. likadlag ko, action boyo, gabunga na, no? Kaya ma-amaze ka na kay Japanese ko na sa mo. A way of pagtanom. Bunga, no? Tinaw, ang patience mo galing, pero tinata dapat. Ang patience, mo oo, ganda. no? Namin ni bonsai, no? Sige, Mahal-mahal pa na. Gani. Kaya baligya ako dahil si mo, tani. Oo, gani. Pwede mo man siya ulugulugan. Kalay. Gusto ko tani mga amo na kadlag ko nga mga Lubi ka pa mo nga. Paho, gidya. Tapos ang bunga, yung mga kadlag ko. Gidya mong regular nga paho. Ate, sige. Angeli Rafael Aguelo, tatay niya ko nun Nesto, sa family Aguelo, good morning. Kag sa nanay niya Burley, good morning man. Ako Maldita. Oh, sige. Sige, Action Doors. Ako maldita ka na action boy. Ikaw ya? Maldito. Kalay. Sige. Hindi na to man. Hindi ko siya makita. Sa kay Sofia Dali Locsin. lang. Sofia Locsin. Si Lala, nabasa mo ito kagina? Ari na. Kay Sofia Locsin pa lang. Sofia Locsin. Hi, good morning, Action Boy. Kag si Miss Dorel, liyog ko bi shout out sa Globe Telecom. Nga madasig sila manukot, pero sa linya, pwerte ka bulok, pwerte ka pigaw. Mayo na sila, ano ni? Kagson? Or Kakakson man Kakson man. Kakson man. Ang ila prangkisa, mga may lang wala ko nabasa. Kaya, kung ano na sila yan, wala. Shout out, Globe Telecom! Liyog na to sa inyo nga internet. Basta mabilin ka mo sang dito telco. Pero wala pang dito telco, no? Kay Rowena Meremonte. Good morning, Action Radio. Ginatamya ko gali ang family Taguan, Martinez, Yanson, ka Garcia sa Purok Mangga, Barangay Caridad, Bago City. Imo nga Kasimanwa, Action Boy. From Singapore siya yan. Kay Jasmine Ravelio, feeling ko taga-bago ni siya nga taga-bago na, mga Meremonte. Oo. Kay Lala, good morning. Alex, sige. Si Karon na lang. Karon naman iban. Standby sa mga balita national. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan. Aksyon Balita Morning Edition.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:28, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpasiguro ni COVID-19 vaccine czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga mag-aagi sa istrikto nga clinical trial sa Pilipinas ang COVID-19 vaccine sang AstraZeneca. Ginhimo ni Galvez ang pahayag sa kasunod nga question ang efficacy sang bakuna. Sa limanuan, ang Pilipinas kag pribadong sektor ang nagpirma na sang vaccine supply deal sa AstraZeneca. Duha pa ni Galvez, ang science isa ni ka-revolving process kag isyu angot sa vaccine ang mahimo papangitaan sang ideya agud nga mangin husto. Hindi pabor si Interior Secretary Eduardo Anyo angot sa panawagan niya pagbalik sang face-to-face classes. Sunod kay Anyo, hindi dapat magdali angot sa pagbalik sang face-to-face classes kag dapat ikonsiderar nga masobra sa libo pa ka mga Pinoy ang nagapositibo sa COVID-19 kung basihan ang kada adlaw nga datos. Dugang pa ni Anyo, hindi man ang mga nagaduso sini ang manabat in kaso nga magsaka ang kaso sang COVID-19. Sa hearing nagligan nga semana si Senator Sherwin Gatchalian nga bang chairman sa Senate Committee on Basic Education nagpahayag nga suportado sini ang localized kag limitado nga face-to-face learning workshops agud mapaganhagan ang problema sa ginikanan nga kulang ang kapasidad sa pagtudlo sa ila mga kabataan. Ginpahayag naman ni Vice President Leni Robredo sa ka-Education Secretary Lenore Briones nga kabataan ka mga manunudlo ang kinahanglan sa iyabulig kag indi si Presidente Rodrigo Duterte. Ginhimo ni Robredo reaksyon sa pahayag ni Briones nga ang community learning hubs nga inisyatibo sa Vice Presidente ang wala sa sakop nga programa sa Department of Education. Gintawag naman ni Robredo nga irresponsable nga pahayag ang komento ni Briones sa CLH bangod nagdala ini sang kahadlo kag kabalaka sa partners, donors, manunudlo kag local officials nga naghatag sang suporta sa sini nga proyekto. Gina-encourage sang Department of Trade and Industry kung DTI ang mga business establishments kag customer nga mag-usar sang digital contact tracing app sa gobyerno nga StaySafe.ph agud mapahapos ang inisyatibo sang pagpatigayon sa contact tracing. Suro kay DTI Secretary Ramon Lopez ang pag-usar sa StaySafe.ph hindi na magsulat pa ang customer kag mapanubo ang risgo nga matapikan sa COVID-19. Dugang pa ni Lopez sa mobile application ng customers makahimo sang ila kaugalingon nga QR code nga mo i-scan sa entrance sang kada business establishments kag balaligyaan. Sa ibang baraton nga balita nasyonal, wala nagtambong si Anay Health Secretary kagaron Iloilo Representative Janet Garin sa arraignment may kangtanan sa kaso nga homicide angot sa kamatayon sang duha ka mga kabataan nga ginaligar na bakunahan sang anti-dengue vaccine nga Dengvaxia. Ginpahay sa abogado ni Garin kay Quezon City Regional Trial Court Judge Branch 107 Judge Jose Bautista Jr. nga wala nakatambong sa proceeding si Garin bangod isa sa iya nga staff ang nagpositibo sa COVID-19. Ang Public Attorney's Office ang napasaka sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide bato kay Garin sa ibang mga opisyal sang gobyerno kag executives sang vaccine manufacturer nga Sanofi Pasteur base man sa reklamo sa imawata Nanday Mark Axel Ibonia kag Zandro Colite. Bangod rin reschedule sang korte ang arraignment ni Garin sa Enero 27 sa masunod nga tuig. Ginpakamalaot ni Senadora Leila de Lima ang Office of the Ombudsman nga ginaligar na paslawan nga investigahan si Justice Secretary Menardo Guevara agot sa ginlapas nga lagi matapos gingamit ang convicts bilang state witness sa kaso sini sa ginaligar illegal drug trade. Una dire ginbasura sang ombudsman ang ginaduso ni de Lima nga investigahan si Guevara kag base sa desisyon ginpahayag ng Section 10 sang Witness Protection, Security and Benefits Program law hindi aplikable kon ang krimen ginhimo sa presohan kag ang nagaserbe nga mga testigo ang convicted criminals. Si Guevara ang ginakusahan sa neglect of duty bilang Justice Secretary sa reklamong napaslawan yung mapasakaan sa kaso ang mga believed drug lords nga nag-ako nga imbolbado sa drug trade kag sa baylo gingamit pa bilang state witness. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid ina. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano
naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po. Sige, good morning Mandra kay Franco Villanueva Osorio, kay Antoinette Piliado, kag good morning kano kay Dodoy, kag Arnie Piliado, kag kay Melcho, kag Aplaha, Sansawi sa La Carlota. From Canada, good morning. Janet Lidasma, good morning kano sa hinablos, kag happy birthday gali sa iya nga hinablos. Ginatamyaw lang gali. Ginatamyaw gid birthday Ay hinablos si Carl Justin. Happy birthday. No? DJ Arellano, greet niya lang ang mamaga pamatigid subong sa barangay Lukutan, Kabangkalan City. Si Mama Jean Arellano, kag duha kay hinablos si Chris kag Tisoy. Annie Raffles, happy listening man, watching live from Okinawa, Japan. Sakay mayang aga ko no, sakay Mamang Ina, Bebing Bobcat, Daresa, Pangs Doday, kay Kumpol, Tweet Kumpol, Koy Pitla, mga hayo maningan kay RR nyo. Kay Madam Mayordoma Concepcion Espigol. May mga hayo ya. Vanessa Mayo, howdy Action Boy and Miss Beautiful Doors. Howdy, amo na sa mag-greet ka kung sa Texas ka. How are you? Mana? Howdy, how do you do bla? How do you do? Na. Okay. I love you. Is that a dress? You look so professional. Even better kung may blazer pa na sa babaw. Oy! Na, ang imo ko Ginot mo. Ginot. Sige. May ito si Ilea kay Winter. Oo. Correct. Very. Dugin na ako. Actually, ang pagkari, may paaman-aman pa siyang mama. May, ano na sa'yo? May mga Pwede mo na siya ihigot. May mga balighot ka pa yan sa... Abi ko kasi ako narikta headband bala. Hindi gali mo. Dina De Cripito, happy birthday man kay Barangay Captain Elmer Putot Aris sa Barangay RSB. May mga hayo niya man. Grabe no. Maria Los Grijaldo Macunat, Ronnie Gave. Morning Landa, Kafita, Kagawad. Sige, Rona, good morning din sa imo, no? Ang amigo ko si Ronnie Vega, daw ay nakukita yaman. Sige lang. Glycia Avlas, from the coldest part of Canada. Saglit sa pinakamatugnaw nga lugar sa Canada. Sa diin. Basta butol sa din favorite ko nga place, gusto man kantuan. Vancouver? No. Toronto? No, Alberta. Alberta. Diba? Mo, piyong kagido. Kaya ang Lake Louise, Action Boy. Gusto ko nakatuan. Okay. Lake Louise or Lake Louis? Pero I think Lake Louise. Romeo Baroba Jr. Sa Manapla, no? Dito ka may Borealis siya. Sa may ara sa Norway, may ara man sa Iceland. Sa Iceland. Perfect. Kita ko ng Borealis sa basta Christmas movie lang. Christmas Chronicles. Risa Lee, good morning Mare, no? Artemio De La Vente, sige, from Rosales, Pangasinan. Si Alex Monteza, agapamangkot siya kung allowed lang ang family reunion pahiwat privately sa open space with social distancing and wearing face mask. Shield still observed. I think may mga pugong sa imo da. Pero kung pwede pa lang. Basta as long as na ang DOH sa pangabay, tanay kung pwede ang mga Christmas party. Hindi lang wala lang anay. Mga gatherings. Family, bisan pagtipon-tipon, hindi lang kung pwede. Gingging Arroyo, good morning man sa imo. No? Siya nagmuno ni sa sakon sa naligad. Niyang inyo nga mga kondla, grabe ka mga fashionista sa inyo nga mga girls. No? Si Gingging Arroyo.
Manog pa US na ni siya. Gali. Pa US na sa gani, isa naman isa sa ato matamyon to sa US. Yes. Kaya gamonitor man ni sa perme. Ngala, nato na sila, Aksyon OFW. Amo na. Or Aksyon, ano man. Sige, naso na pangalanan. Sige, si Donnie Espigol Renz, good morning man. Natamayon niya si tatay niya Mingo kag Mama Lina. And Armon to Arinio. Sige, standby na kita sa mga balita dugang. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:39. Kag sa detalye balita international, 40 ka mga soldado sa Afghanistan na nagkalamatay, samtang pilos na naman ang 24 kay ban pa matapos nagluntad ang car bombing sa probinsya sa Ghazni. Sa giniwang investigasyon, ginpalupok sang suspect ang bomba sa tubangan sang salakyan nga nakapark sa security base sa Dayak District. Sunod pa sa Ministry of Defense sa Afghanistan, una ginkomprontar sa mga soldado ang suspect kag gulpi na lamang sinigin palupok ang iya kaugalingon. Samtang wala naman ginkompirma kag ginpanginwala ni Taliban spokesman sa Bihula Mujahid nga sila ang may kimuan sang insidente. May yara naman sa pagsaka sa presyo sa mga produkto sa petrolyo karon nga semana, inibagod sa paghiyo naman sa presyo sa international market. Base sa estimate, mag-alambot sa pisos, tubtub 1.10 ang dugang nga presyo sa kada litro sa diesel. Sa kerosene naman kung gas, ginapaabot, magasaka sa 1.10, tubtub 1.15 ang kada litro. Sa gasolina, 1.15, tubtub 1.20 ang igasaka sa kada litro. Karon nga daw Lunes, mag-anunsyo ang naglain-lain nga oil companies sa ilang oil price adjustment. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 12 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 96 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 21 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, medyo masuboy ni para sa mga naga-idolo bala kay April Boy Regino. Kay nagtaliwan na siya action boy. Galing man, no? Napatay na siya galing. Yes, yesterday ining report, kagin confirm ni mismo sang iya bata action boy nga si JC kag iya utod man nga si Vingo Regino. Si action boy, si April Boy kilala gina siya nga OPM legend. Gina siya action boy. Sa iya mga kanta bala nga Di ko kayang tanggapin. Perfect. Umiyak na ang puso. mawawala ka na sa Next, akin. umiiyak ang puso. Amutan, di ko ka... Amot lang, hindi ko sure. Umiiyak ang puso ko. Ano mo na? Sumisigaw. Amo na. Yes. Kasi Chris Aquino mo na niya. Iniro pa may. Ano pa may? Umiiyak ang puso ko. Charot lang. Tapos Pero ang ang next, kuya ginin ng amo ginasayaw, di ko kayang kayang tanggapin. Gumawa mo pa na tanggapin. siya action boy. Kapag gapang Kaboy siya sa sa sayakalo. Dragi na siya sikat action boy. Kag ang isa ang paano ang puso ko. Paano ang puso ko Yes. kung wala ka? Yes, bongga action boy. So, amo na, everything happens for a reason, action Correct boy. ka. Dahil preparado naman sa Dumunta lang siya pa. May masakit na sa galingan no? Yes, ang 2013, action boy, nag-ayo siya sa balatian nga prostate cancer. And then, pagin siya, action boy, nagbalatian, pagin siya congestive heart failure. Kag mo to nag-bedridden siya. Kag, after sina, may diabetes, pagin siya, action boy. Amo naman ang cause ng iyang pagkabula. Nabulag pag dyan. Yes, action boy. Tingnan ko kaya nadula, gid siya sa industriya. Pero amo ginang kabuhi, action boy. So dumdumunta lang siya pinaagi sa iya mga kanta, nga mga matahom niya nga kanta. Gakasubo man kita, pero karon life tanggapin na must natin. go on. Yes, let's accept it. Okay? Sige. Balita sa sports. Nakuha sa Barangay Hinabra ang unang daog sa overtime, 100 kontra 94. Bato kini sa TNT Tropang Giga sa pagsugod sa PBA Philippine Cup. Nagpanguna sa Hinebra si Javeth Aguilar nga may 25 puntos samtang may 24 puntos naman si Stanley Pringle. Isa man sa Liabe para madala sa overtime ang hampang ang pasa ni L.A. Tenorio kay Arvin Tolentino nga napasulod niya ang iyang layup sa nabilin nga 5 ka segundo sang regulation. Ginako ni Hinebra coach Tim Cone nga nabudlayan sila sa tuman ka baskog nga depensa sang TNT. Dako man nga problema sa TNT naman, bangod na foul out si Ray Parks. Pila ka minuto na bilin sa hampang
nga sa diin siya nakahimo lang sang 20 puntos. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kaya sa atin mga ka-aksyon! Sige. Happy Monday! Happy Monday! May ara kita ko na. Sat. May sat kita ha. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Paling ko na sa Ay, yes, kalabutan daw. gabutan ay galing, no? Ikuan ba lamay? Yung bala, salamahon. Salamahan ba Pero yun? hindi nato makuha nga aton yung makaparihan kag kamarihan. Kag mga kauturan, kag mga kabyanan. Salamahan ba? Sila hindi nato sa Action JM. Action J, try na ba? Tawag ko mga contact. Ara, go! Go ahead. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay, ara na ginadayal na ni Action Henry ang atong sining possible winner. Ring! Ring. Ara na. Be? Uy! Taga din siya. Ara siya. Hello? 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 Morning. Morning. Oo. Si Ariel ne? Hello? Oo. Si Ariel ne? Oo. Yel, si Kuan na ya, si Action Boy Duran na ya, sa Action Radyo. Oo, sir. Good morning. Good morning. Sir. Oo, Ariel Temporada, no? Sang Purok Pepsi, Barangay Bata. Mo correct? Oo, sir. Kili siling ko gidaw. Yel, din tagaw, anong kuan din kagaw, braso mong? Sa, sir, sa Jarlop Distributor. Sa? Sa Jarlop. Okay. So, wala pa ka, bro? Ay pakasugod? Pag-wait kami subong, sir, kay holiday. Ayos to, correct. Holiday. So, ara ka lang sa inyo, balay. Are lang ko din, sir, sa may kuan balay. Punta ko din si Action Dorel, oh. Dorel Black Lala mo? Hindi ko sa kuan, sir. Ha? Why pa mo kamit ni Action Dorel? Wala pa, sir. Kita ko lang sa Facebook. Kita ko. Apa, hindi? Guwapa ka. Very good. Baby, ikaw na, be. Dahil dyan, meron ka face mask. Galing ka, hindi pa siya. Ano, connection boy? Sino na ang gambal sa likod? Sa likod. Away ko subong naka-live, sir. Pero sino na nagambal? Subong sa'yo, tupad mo daw? Si Kwan, asawa ko. May sawa ka nagle? Ahay. Sige. Basta kilala ng Action Henry, hindi taga-bata mo. Taga-bata, guru. Hindi mo kumpare na. Hindi mo rin kumpare, Action Henry. Sige. Ariel, Temporada, ikaw aton nga winner sa aton nga sulit ang papremyo sa Action Radyo Bacolod. Congratulations, Ariel. Sir, damo kay salamat, sir. Oo, laton mo lang ang text dira sa ngamon nga administrative officer. Bas hindi pa subong kay kay opisina, basi buwas pa ha. Okay, sir. Wala ton, basta ulat ka lang text sa ngamon diri sa station ha. Para mabalaan mo kung sinong sender kag sino ang number ang imoy butang to kung mag-claim ka na ha. Okay, sir. Okay, Ariel, kung mapangkot ka na, anong inapapatihan ng radyo? Ano ka na? Aksyon, radyo, sir. Sige. Ariel, congratulations and good morning. May agay, sir. Salamat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radyo. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay, congratulations sa aton winner. Karon nga aga sa aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Bantayin masunod pa naton nga mga winners, okay? Action doors.
Yes, Action Boy. So, padayon kita sa aton. Congratulations kay, kay sa Ariel. nagdaog kay Ariel, Sir Ariel. Sige, sa aton nga balita special, aton padayon ng istoryahan, inibilang mga 10 commandments para sa 13th month pay, ta? Oo, kaya daw nagalapit na ganyan para sa mga pribado nga sektor. Ang sa gobyerno, guro, daw nakuha na nila, guro ay. Ano? Ang ila 13th month. Oh, kung pa na iyos, ang... dapat November. Doon dapat nahatag na dapat. Diba? Kaya now, not earlier than ang gobyerno, balaan ko ang 13th month, should be given not earlier than November 15, not later than November 30. 30, yeah. Hindi, November 30. Gusto mong kaya dapat nahatag na. Nahatag na. Ay, iba na yung 14th month na ginahatag eh. So, sige, Action Boy. So, madumduman mo to, di ba? Pwede mo siya gamiton yung, kapital para sa imong negosyo, butang mo sa emergency fund mo, ibayad mo sa utang mo, ipain mo para sa retirement fund mo, pwede man. Sorry, next Action Boy, pwede mo man siya i-invest sa stock market para kuno nga Magtubo, damo, imo kwarta, konandra. Pero mahalan na kung timing nga mo gin-invest sa stocks mo, magmayo man ang kuan eh. Gani, pero halong kay Action Boy, kay damo-damo, gida subong na scam, ato ba lang sa rice to, magluwas sa rice, may harap sa nagligad. Itong in-report, lang 42 kabilog nagreklamo sa NBI, nga daw gold, basta, mo na siya. Inaya, mga kuan naman mga investment na yan, basta gani easy money, andam ka mo da. Andam kita Namlang daw easy money, nga daw masiling lang nga kada simana, may amo nga tubo, meron si Action Boy nga, matag ka 50k, sa dason simana, may muna 100k mo kwarta. Di paano naging rolling man, no? Di ba? Basta gani, basta Easy gani, money. easy money, andam ka mo da mga ka-aksyon, no? Hindi ka mo magpadala-dala. Yes. Kaya, hagaron ka pa nila kung sila lang maganansya man. Mayara gani ka mo, invest ka 2.5 kuno, tapos ang imo kung mag-invest ka pwede ang imo kwarta kuno may kita kuno nga 3% daily, no. Daily, Kung gitya. doon yung patihan niya mga Sa bangko, gani, pila lang porsyento ang di ba? Bangko gani, 1% lang. So, ang bulan. Fairness. So, mo na siya. And then, next Action Boy, pwede mo man kuno ipasulod bala sa Pag-ibig MP2. May ginatawag gani, may amo ni gani ang Pag-ibig MP2, may kwarta bis Pag-ibig. Parehas ang pag-ibig Dili na? wala na gani bilhin atong 13. Yan ang pag-ibig. Hindi Pero pwede ka daw nakatag. Dumaan ka di. Hindi po namin ko, yes ang pag-ibig na, yung pag-ibig fund. Yes ang Pag-ibig. Okay. So, amo na siya. I-check ko ni Beko ano ni MP2, be. Kuan mo ng, kung gusto mo mag-amos na, check mo sa Philippine Stock Exchange. Ara na ang mga ka-invest da kung gusto mo. Kita ka na sang kita mo kagamu-gamo na sa Philippines Exchange kung magkuha na mo, mag-trading na balay na tawag. Galing. Trading panawag na mo, amo ni baligya mo ni shares, bakal ka sa mo ni shares, amo na naslaya ginampang-ampang na nilaya. Okay. May personal Dili mo ginagapag. to may na din ka stock exchange mo, may na din sa blog. Okay. Sige, kagi ka na. Baka mo 13th month mo kadto ka da. Bilin. Diba? Wala pa kaabot, may nabilin. Kalain. So, muna siya Action Boy. And then next, pwede ka magkuha sang life and health insurance. Okay. Para manasi mo kaugalingon naman yung Action Boy. And then, next Action Boy, or i-save mo sa, meron na ang bangko Action Boy mong time deposit. Time deposit, mas dako na sa yang kuhan ang interest. Tapos, pero mas stay na ang kwarta mo for 3 months. Depende sa mga time deposit. may ara 5 years, 10 years. Meron. Ngayon, hindi mo gid siya makuha-kuha. Depende na sa kung ano kang period nga imo time deposit na. Mo na tawag sa time deposit kay time nang kinanglan mo. Pero mas dako na sa nga percentage ang interest na. Okay na. Do 14 daw. May ara gali 3 months man. Kaya may nag-offer sa akong sa bank sang last year 5 years kag 10 years. Alalawid na kayo. Angay na sa mga wine na bala na hindi nila gustuhon ng ila kwarta. Wine na bakit na damos sila sa kwarta bla. Or gina-prepare nila para sa ang mga start pa lang bala bago plus why gina-prepare na para sa ila bata soon na education sa ilang ila soon to be. Tanawa bala sa unat ang ato lang mga taglawig isa do kabudlay na ang mga taglawig.
Doon so na mga educational plan ba so na dundum ka? Ay, oo. Nagkalatunaw to. May mo na si Papa para sa akon manghod actually. Dumdumamo to sa nindre na mga educational plan sa una. Oo. Nagkalatunaw lang to. Mga ano to cup may mga amo to sa una. No? Oo. Doon mo nang iya ka manghod ko. Ito nagkalatunaw na to yan. Babay eh. Boy na to. Doon nakakuha lang sa mountain bike kag TV. Ito pala mo sa iya nga pag-graduate ya high school. Ti babay nagito action boy. Pero sa mga time deposit okay na siya kaya di bangko na siya. May na siya problema. Unless nga magsira mabankrupt siya eh. Kapait. Di madalagi Ang mga pinakapait action boy kung mag-bankrupt. Kaya daw kaiyawan kagida. And then, last action boy, pwede man, kung may sobra kagid, i-invest mo para sa imo kaugalingon, para ma-improve imo self. Paspa ka, hair color mo na. Paspa? Papa-hair color. Bati ko yung kaspa. Papa-hair color. Kamo na yung mga investment. Ginadvance. Amo na naubos ang Amo na may 13 month nabili. mo. Kalain. Tapos sabong ka-itom na, anay nga maragabot ng 13 month, nag-itom na siya. So, okay na lang. Actually, gusto ko naman mag-black hair. Sa extra For cash gift 2021, I want black hair. Okay. Ikaw, ya? Whatever you want, supportado. Basta gusto mo ang... sige, support lang kuya. support ka lang. Sige, very good. So, Action Boy, pwede ka na, hindi ba lang malain, mag-invest ka man for yourself. At least ikaw ya, ikaw ya, ang pag-amu na ako, kita ko, iban. Pag-amu na ako. Sige, di ba? Basta ngayon ka na yung mo nga color. Thank you. Pero doon ka gusto ko naman sang black naman for 2021. Okay, sige. Hindi ka gusto sa green? Ay, hindi lang. Kay, lavender? Ay, kalain. Kay green do lumot ko na ka-Action Boy. Di ba? Sino nga ng mga singer? Naganda mo yung mga amo ng mga Hollywood sila actor. ni Avril Lavigne. Sila ni mga singer. O para ka daw, hindi maglibog ulo mo, take na color mo eh. Ha? Technicolor. Ano na siya? Sari-sari nga color bla. Ay, hala, rainbow! Kalain. Parang kung ano nga color, ang pangitaon nila, at least ara. Di mabatian ko naman naguro si Nene. Mama, kalo-ilo. Ay, Diyos, hindi ka gidya ngayon niya. Pero di gidya kalo-ilo. Ay, yung mama naman sa dayon. Diba? Okay. So, go for black for 2021. Good. Watch out. Tapos less ni gasto, kaya gamit ako ng matina. So, galing. Ikaw na lang. Parlor, ka mahal Action Boy daan. Ikaw na baka ka na lang. Ako na makasang tina. May tagpulo. Dablang kuhan lubog. Tapos conditioner. Galing kayo do karis gaman. Kaya masagla after. Magatiskog ng buhok ng bla. Sige. So, sa liwat, happy Bonifacio Day, ano? Happy holidays. Ang namin guro sa Bonifacio, guro namin kung daw ay brahon. Basa ka man ba? Ay, kasi Bonifacio, may day gina para si Ayaman. Nga ginimo ni siya nga hero. Basi ka lang ba? Kalang Bonifacio Day, so pantos lang. So, makabalo ko niya. Bonifacio. Ginadumdum ang Bonifacio Day. Si Bonifacio, gali, taga-Tondo. Tapos, alin siya sa panukoy. Charot lang. So, basa akong naman guro, para at least may history. Balo ka, mas namin makabalo ko sa history. Kaya magamit na sa aton nga future mo. No? Yes. Aliwata, happy birthday kay Kuya Bonnie Esteler. Perfect. Sige. O si Presidente mo, bago lang kabutwa ako. Bago lang siya, I want black cardinal for 2020. Bago sa kabutwa. Sige, Hagida Dennis. I want black cardinal for 2021. Sige. Kung gusto mo, pwede ka man para sa kay Bonifacio Day, subong ka to sa Andres Bonifacio Elementary School. Pa-picture ka to sa... Yes, pwede yun. Pa-picture ka to sa Rebulto ni Bonifacio. Sige. Just to commemorate the event. Pwede ka kapapod siya. Standby na kita mag-aksyon sa Aksyon Hotline. Upod sa kay Aksyon, Artay Hupon. Ang inyo naman diringan news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Live. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon